Hello everyone and welcome back to Nphenomenal and Hinjani's kitchen. My name is Yuvraj Narula and आज हम बनाने जा रहे हैं pan grilled fish with some vegetables. Now this dish is absolutely subtle in flavor, so let's not waste any time and let's get cooking. For getting started, here I have 375 grams of Singara fish जिसके मैंने बड़े pieces लिए हैं. And now I'm going to add some salt and pepper to taste. And now it's time to add 3 tablespoons of lemon juice, and into that now I will be adding 1 tablespoon of finely chopped garlic. और अब इसके अंदर हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच बारीक कटे हुए धनिए के डंठल, which is nothing but coriander stems. And now I'm also adding 2 tablespoons of green chilies which are also finely chopped. And now comes the hero ingredient. मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ नींबू की सत और also known as lemon zest, approx 1.5 tablespoons. As you all can see कि मैं मैरिनेशन को फिश के ऊपर अच्छे से रब कर रहा हूँ so that it's nice and flavorful evenly. अब मैं इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए साइड में छोड़ रहा हूँ. By the time we also need to get our vegetables ready. मैंने यहाँ पे अनियन पेटल्स और रेड और येलो बेल पेपर्स को ट्रायंगल शेप में कट करके रख लिया है. एंड नाउ फॉर ग्रिलिंग आवर फिश मैं एक grill pan heat up करूँगा and I am going to drizzle some olive oil into the pan and let it get hot. And for that amazing flavor 1 tablespoon butter तो बनता है. And we are now just going to grill our fish. हम हमारी फिश को दोनों साइड से 3 मिनट्स के लिए मीडियम हाई हीट पर ग्रिल कर लेंगे. When it's nicely cooked, हम हमारा लेफ्ट ओवर मैरिनेशन भी ऊपर से स्प्रिंकल कर सकते हैं फॉर दैट एक्स्ट्रा रिफ्रेशिंग फ्लेवर. हम जिस पैन में ग्रिल कर रहे हैं इसके अंदर काफ़ी सारे फ्लेवर्स रह जाते हैं. सो वी आर गोइंग टू टॉस आवर वेजिटेबल्स ऑन हाई हीट आफ्टर द फिश इज डन एंड ऑफ कोर्स विद द एडिशन ऑफ सम सॉल्ट. एंड वी आर गोइंग टू कुक अंटिल इसका एक काफ़ी बर्न्ड और काफ़ी रस्टिक फ्लेवर हमारी वेजिटेबल्स में आ जाए. एंड येस, आवर फिश एंड आवर वेजिटेबल्स इज नाइस grilled and ready. Thank you so much everyone for watching this video.